Ya alon-alon gitu. Nanti saya mohon dengan sangat Mas. Niki mic-nya sudah di situ, jadi sewaktu-waktu Pak menawi badhe ngerespon, badhe nambahi sak piturute mbantah, sak itu monggo langsung nggih. Mboten masalah niki sinau bareng, ora ana wong gedhe, ora ana wong cilik, kabeh-kabeh wong sing golek ilmu ngoten nggih. Terus gini. Saya tak tanya dulu iki ajeng sinau napa to niki sareng-sareng niki. Upama saiki aku njaluk, yuk bareng-bareng sinau apa sing paling dirasake wong akeh, sing paling diperlokke wong akeh, niku kira-kira napa upamane? Dalem? Nek duit iki rasa sinau digoleki, nek angel goleki ngerampok, ngoten nggih? Ngoten mawon, nek arep sugih niku aja nyambut gawe, nek arep sugih niku korupsi, ngerampok. Nek nyambut gawe niku nggih nyambut gawe. Gitu, melakukan ibadah karena dikasih Allah tangan dan kaki, tenaga dan pikiran, maka kita bekerja. Itu ibadah. Gusti Allah engko sing ngekaki bonus kowe entuk badi sak piturute ning tujuane ora duit. Ngoten lho. Nek golek duit tujuane sing cepet ya nyopet niku. Cepet jambret nyopet gangsir sak piturute niku. Jadi pantes ora duit dadi tujuane wong urip. Duit iki ketoke apike dadi akibat apa dadi tujuan? Akibat. Saiki jenengan nyambut gawe ning pikirane duit wae, nyambut gawe apik ora kowe? Nah, dadi nek kepengin nyambut gawe, nek nyambut gawe ora apik duwite mung sithik entuke. Nek kowe nyambut gawe konsentrasi, ikhlas, tekun, prigel, sak piturute engko duwite malah tambah akeh. Ngoten nggih kira-kira nggih. Oke. Jelas logikane ngoten niku. Nah, kula njaluk contone aja duit no jawabane no. Wis duit kabeh aku dhewe ya gelem. Ning duit kalah karo dhuwure duit apa? Kowe gelem tak kei lurah, tak jobokke jin. Jin kafir tak kei lurah kowe dadi makmur, gelem ora kowe? Kowe tak kei presiden anak buaya iblis, dadi makmur kowe, gelem ora? Ning anak buaya iblis wae ya. Kowe tak kei masjid tak jalukke duit nang setan. Setan kei aku duit, kowe gawe masjid, gelem ora kowe? Betul toh? Mending aku ngelih dan bersabar dalam kemiskinan karena Allah masih menahan-nahan rezeki saya daripada saya kenyang tapi dikasih makan oleh iblis. Ngoten nggih? Terus mboten niki. Oke. Nek iso wis aja kuwatir, ora mungkin Allah membiarkanmu lapar. Allah mengatakan, wahai hambaku, engkau semua lapar kecuali aku memberimu makan. Ya ora? Wahai hambaku, engkau semua telanjang kecuali aku memberimu pakaian. Wahai laki-laki dan perempuan, engkau semua jomblo kecuali aku memberimu jodoh. Kan begitu? Ngoten nggih? Oke. Aku njaluk usulan siji apa loro apa telu ora masalah. Dalam ketentraman. Oke, meneh. Ikhlas. Kowe umur piro le? 23, temanya ikhlas. Berkah kowe apik tenan kowe. Apik tenan kowe. Kowe umur 30 wis mulai ra ikhlas. Ora. Guyon ya toh, aku seneng cah umur 23 jaman kaya ngene, pikirane golek ikhlas kuwi apik, ora karo-karuan kuwi apik, tak dongake entuk bojo ora pati ayu ning anake wong sugih. Seneng ta niku? Ikhlas lho ya. Ikhlas. Tur wis tuwa, bapake wis mati, ibune wis umur 25. Kok rabi entuk setahun ibune ra ono, kowe entuk omahe sak piturute. Ikhlas to, ayo mesti wae ikhlas. Siji ketentraman, kedua ikhlas. Siji meneh yo. Manfaat. Nggih, manfaat. Nggih, alhamdulillah. Oke, pertama tentrem. Ada usulan antum? Tentram. Kalau di Quran mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah itu ya. Jadi
Tentrem niku bahasa Arab mutmainnah, nggih. Islam niku seneng wedok pokoke. Gitu? Sakinah wedok, mawaddah wedok, rahmah wedok, istiqomah wedok, mutmainnah wedok, lanange sedidik ning ana ghafur. Gitu? Warabun ghafur nika, gitu. Sapa karim apa meneh. Mergo wong wedok itu dijunjung sangat tinggi. Ngoten nggih kira-kira nggih. Oke, jadi tentrem niku ya tentrem karo ikhlas dadi siji. Nek jenengan ikhlas mesti tentrem. Misalnya sampean mangan apa wis, tempe benguk onone ming tempe benguk. Nek jenengan ikhlas dan ilinge tempe benguk tok ya mesti enak tempe benguk niku. Nek jenengan mangan tempe benguk bayangke sop buntut mesti ra penake. Jadi tentrem niku nek sampean ikhlas karo sing dikai Gusti Allah. Dadi nek aku saiki entuk ming 20.000 ya 20.000 kuwi sing apik kanggoku. Ngono lho. Wis to, kuwi sing apik. Nggih contone nyun sewu tak nyontone awakku dulu. Kula niku pengajian ngeten iki ket tahun 72. 1972. Jadi 72 ke 2000 berarti 28 tahun. 28 tahun ditambah 16. Berapa? 44 tahun. Jur aku dadi apa saiki? Dadi ulama ora. Pangkat ra duwe, derajat ra duwe, sugih ora. Apa dadi apa aku? Nek ana kongres ulama aku ora diundang, ana muktamar NU aku ora diundang, ana muktamar Muhammadiyah aku ora diundang, ora dadi sapa-sapa, ora entuk apa-apa. Ning aku ora golek apa-apa. Wis duwe Gusti Allah karo Kanjeng Nabi njur arep golek apa meneh ditambah novi akala jengking gitu terus gari penake ngoten to wis aku ora golek apa-apa nggih Pak nggih tentrem siji meneh manfaat semakin sampean tentrem semakin sampean bermanfaat ngoten nggih kira-kira nggih nah terus gini tadi siang Pak Nur saya diundang oleh seorang teman yang dulunya preman rakaruan nomor 1 ning Solo tapi sekarang beliau husnul khotimah dan gawe masjid apik banget nggo wong cilik sing sembayang dikai mangan subuh dikai soto awan dikai tengkleng begitu pokoknya sembayang ning kono dikai cah TPA Bali ngaji 35.000 bendina niku pokoke saiki wis ora karo-karan sedekah ing gawe masjid jenenge Wisanggeni, Masjid Wisanggeni. Wisanggeni itu dari kata wasiun ghaniyun. Jadi nek pengen tentrem wasiun ghaniyun. Kok tentrem piye? Nek atimu jembar mesti tentreme. Wasik niku jembar. Nek kowe jembar mesti sugih kowe. Apa wae kok lek. Apa wae iki dadi manfaat. Ono apa wae dadi manfaat. Angger kowe jembar atimu, nek jembar atimu, pikiranmu jembar, sembarang iki dadi apik. Ambuntut kowe penak nek kowe ikhlas, ya ra. Entutmu dhewe lak ora mambutuh nggo kowe. Penak to. Nek kok ambu dhewe lak penak. Itu karena kamu ikhlas sama ambune entutmu. Aning masalahe nek kanca sing ngentut, niku lak angel ikhlase ya ngoten. Jadi pokoknya wasiun ghaniyun wisanggeni niku lumayan niku napa. Terjemahan janjane ya mung otak-atik gathuk. Ning ya ora atik gathuk entuk ora to? Boleh. Asalkan jangan dianggap itu kebenaran. Yang penting bermanfaat apa tidak. Itu namanya tadabbur. Asal bermanfaat, baik udah. Jadi misalnya kue ngarani, kula sering ngomong, mulane nek alif kuwi kan Allah yang maha perkasa. Nek Allah yang maha merendahkan diri kepada hambanya kui roh gitu kan. Jadi wis rada mbungkuk. Mulane kan jenenge ilahun. Allah itu kan alif. Nek wis Allah yang mengasuh, Allah yang sayang itu namanya Rabbun. Makanya hurufnya nek Allah ki ngadeg-ngadeg, nek Rabbun ki ngendelong-ngendelong. Bahkan baknya itu kaya perahu, kaya wong melumah, kaya ibu nggendong anake kan itu. Mulane ibu-ibu kan cilup bak ngoten niku. Niku ceritane. Kuwi ya mung otak-atik gathuk kuwi. Ora njur bak kuwi dimaksudkan untuk cilup bak ya ora.
Nek tafsir ora entuk ngomong ngono, nek tadabbur entuk. Sing penting nambah imanmu, nambah tentremmu, nambah istiqomahmu, mutmainnahmu. Ngoten nggih Bu nggih. Jadi sekali lagi angger atimu ombo sembarang iso kok atur dadi ketentraman akhirnya. Ngoten nggih? Oke. Assalamualaikum, selamat datang di Pawaling Ma'iyah. Berikut ini adalah kutipan video Sinau Bareng tahun 2016. Dan sebatas yang dapat kami tangkap, kurang lebih berikut ini ulasannya. Bagi sebagian jamaah Ma'iyah, mungkin akan setuju bahwa ketentraman itu sangat sederhana. Cukup duduk bersila bersama-sama di dalam lingkar Ma'iyah. Karena di dalam Ma'iyah, serasa berteman dengan batin dan jiwa sendiri, selalu menggembirakan hati dan sejenak terlepas dari dunia yang amat sangat membosankan ini. Seperti itulah Ma'iyah, kebersamaan dalam lingkaran persaudaraan, selalu apa adanya dan menenteramkan. Semuanya, serumit apapun permasalahan hidup, seberat apapun beban hidup, begitu duduk bersama jamaah Ma'iyah, semua problem jadi kecil, ringan, dan terasa dunia begitu sepele. Sebab piweling Mbah Nun begitu menenteramkan, adem, dan solutif, sehingga akan membuka pori-pori pikiran yang buntu menjadi lancar. Namun, jika ketentraman kita selami lebih dalam, maka yang terlebih dahulu harus digarisbawahi adalah tentram itu bukan karena tidak ada masalah, tapi kemampuan bersikap melampaui kekerdilan jiwa kita sendiri. Sederhananya, seperti yang Mbah Nun contohkan pada video ini, bahwa tentram apa tidak tentram itu tergantung bagaimana kita menyikapinya. Misalkan kita bekerja tapi pikirannya uang terus, maka saat uang tak sesuai harapan, yang timbul hanyalah kekecewaan. Jelas, kekecewaan akan menjauhkan kita dari ketentraman. Menurut Mbah Nun, kalau mau kaya ya jangan cari duit, tapi nyolong saja, korupsi saja. Sementara jika bekerja ya bekerja saja, niatilah untuk ibadah karena kita dikasih tangan oleh Allah, dikasih kaki, dikasih kesempatan, maka kita bekerja. Karena jika bekerja dinikmati dengan segenap jiwa, maka ketentraman adalah outputnya. Pokoknya yang penting sungguh-sungguh, rajin, jujur, dan niati bekerja itu untuk ibadah. Maka puncak yang akan digapai adalah ketentraman dalam bekerja, karena bekerja tujuannya bukan untuk cari uang. Perkara uang itu akibat, bukan sebab. Artinya, karena kita sudah sungguh-sungguh dalam bekerja, maka otomatis akibatnya mau tidak mau adalah akan mendapatkan uang. Jadi, mendapat uang itu akibat karena kita bekerja, bukan sebab kita bekerja karena uang. Kurang lebih, itu contoh dari Mbah Nun tentang apa itu tentram. Intinya, tentram itu tergantung bagaimana sikap kita. Dikasih istri atau suami, sikapilah dengan tepat agar menuai ketentraman. Dikasih pekerjaan, dikasih sakit, dikasih kaya, dikasih cobaan, dan seterusnya. Pokoknya, dikasih apapun saja oleh Allah, maka sikapilah dengan tepat, bersungguh-sungguhlah dan fokus. Sementara perkara hasil itu bonus dari Allah. Karena jika kita sudah sungguh-sungguh di dalam menjalaninya, maka mustahil Allah tidak memberi kita bonus. Allah itu sebaik-baik pembalas. Dia juga Sang Maha menepati janji, dan tidak mungkin Allah menyanyiakan kesungguhan hambanya.
Mbah Nun juga mengungkapkan bahwa duit itu tidak lebih mulia dari manusia, sehingga kurang tepat jika manusia yang mengejar-ngejar duit. Seharusnya duitlah yang ngejar-ngejar manusia. Pokoknya asalkan kita ikhlas, tekun, jujur, nanti uangnya otomatis pasti akan tambah banyak. Mbah Nun juga tidak menafikan bahwa duit itu tidak penting. Duit itu memang penting, tapi masih banyak yang lebih penting di atasnya duit. Contoh yang Mbah Nun kemukakan adalah lebih baik lapar daripada dikasih duit iblis. Lebih baik tidak sejahtera di dunia daripada dipimpin oleh iblis atau dajjal. Ulasan selanjutnya dari video ini adalah Mbah Nun mengutip Quran Surat Al-Fajr ayat 28-29 yang artinya, "Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang ridho dan diridhoinya." Jika mengacu kepada ayat itu, menurut beliau, tentram dalam Al-Quran disebut mutmainnah. Selanjutnya, beliau juga mengungkapkan bahwa tentram dan ikhlas itu satu kesatuan. Kalau tentram, pasti ikhlas. Karena yang namanya orang tentram itu pasti sudah tidak ada ganjelan di dalam hatinya. Contoh sederhananya dari Mbah Nun adalah, misalkan kita cuma punya lauk tempe, maka ikhlaslah dengan tempe. Nikmati tempe itu dengan sepenuhnya dan sungguh-sungguh. Jangan punyanya tempe tapi bayanginnya ayam goreng. Sudah ayam gorengnya tidak tercapai, tempenya juga menjadi tidak nikmat. Selanjutnya, ulasan terakhir dari video ini adalah Mbah Nun mengemukakan tadabur beliau bahwa kunci untuk bisa tentram itu sangat sederhana. Pokoknya yang penting itu wisanggeni. Wisanggeni, Mbah Nun mentadaburinya bahwa itu berasal dari bahasa Arab yang artinya luas dan kaya. Artinya adalah jika kita ingin tentram, maka hati dan pikiran kita harus luas dan kaya. Jadi harus luas dalam apapun saja dan memiliki kekayaan dalam menyikapi hidup. Dengan semua pedoman dari Mbah Nun itu, maka insya Allah kita akan mencapai ketentraman. Dan kalau sudah tentram, maka insya Allah pasti ikhlas. Dan kalau sudah ikhlas, maka insya Allah sudah tidak ada lagi ganjalan di hati. Dan jika sudah tidak ada lagi ganjalan di hati, maka insya Allah kita akan kembali kepada Tuhan dengan jiwa yang tenang. Wallahu a'lam bishawab. Oke dulur-dulur, sampai di sini dulu ya ulasan atau pointernya. Sebenarnya masih ada begitu banyak hal yang dapat kita pelajari bersama dari kutipan Sinau Bareng pada video ini. Ulasan, pointer atau rangkuman yang kami ungkapkan itu hanya sedikit gambaran saja. Dan semua yang kami ungkapkan itu bukanlah sebuah kebenaran. Hanya saja semoga dapat sedikit menambah referensi. Mohon maaf atas semua kelemahan sudut pandang kami. Matur suwun dan sehat selalu saudaraku. Wassalamualaikum.